شعلي الضوء. سلام، مرحبا، مساء الخير. Est-ce que je suis en direct؟ Est-ce que ça fonctionne؟ Est-ce que ça marche؟ Normalement, ça commence. باقي ça commence. الباب. مرحبا، سلام، مساء الخير. أزول في اللون. Oui, ça fonctionne. عادل، صح عادل. Très bien. برافو عليك. فريال، oui, ça marche. Bravo. Bientôt, bientôt. Donc, on va attendre un petit peu, quelques minutes. Le temps اللي يجوا les camarades تاعكم. وان شاء الله نبداو. D'accord. انا je suis là, je suis en rendez-vous. Je suis à l'heure pour vous. Est-ce que vous êtes là, les amis؟ Les étudiants تاعنا ما توحشتوش القرايه par hasard؟ الله les conférences و les TD ها les interros, les examens. Ouais, c'était la belle vie, hein؟ L'ambiance شتو ما نفيقوش حتى هذيك الحاجه تروح. Ouais. Qui est là aussi؟ Est-ce que à part عادل وفريال او زاد الحق ايمن لقمان، ايمن لقمان، d'accord، تسمى اسمك الحقيقي لقمان، d'accord, très bien. Est-ce que نسقسيكم، est-ce que le son de la musique راهو يوصل لكم؟ كاين une musique douce راني درتها دركا، قولوا لي est-ce que راكم تسمعوا فيه ولا لا لا؟ J'attends votre réponse. راني نستنى الجواب نتاعكم. Est-ce que الموسيقى، هل الموسيقى اللي راني دايرها راكم تسمعوا فيها؟ Bonjour غيم. Est-ce que la musique, est-ce que le son de la musique راه يوصل لكم؟ عتمان، نسمعوا، راكم تسمعوا فيها؟ Très bien, très bien. Bonjour اكرام. Ça commence à augmenter. Rim, oui, on l'entend bien. Oh, magnifique. Ah, c'est une musique extraordinaire. Elle apaise l'esprit. Et elle réconforte l'âme. Ah oui. Oui, oui, Nissa. La musique est bien. Le volume est bien par rapport au son تاعي. Par rapport au son de ma voix. Et قالت لي oui. Le son de ma voix est plus fort que la musique. Hein؟ C'est vrai. نفيريفيو برك باش ما تكونش interférence, hein؟ ماذا بينا تكون ma voix avec le son de la musique يكونوا en harmonie. Hop là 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 là. Oui, on l'entend, oui. Voilà, très bien. Donc, واش نقول لكم، en 2 minutes normalement ولا نستنى تعطيني signal واسمها ريما. ريما هي اللي l'initiateur de cet événement. C'est grâce à elle qu'on est là. C'est grâce à elle qu'on est ensemble aujourd'hui. بفضل ريما لأننا مجتمعين اليوم. يعطيها الصحة. C'est elle qui a provoqué cette activité. Oui, elle est très bien. Ah, très bien, Ayman. يعطيك الصحة ايمن. Donc normalement انا حبيت parce que voilà, l'introduction elle est importante. ماذا بيا تكون يعني يكونوا la majorité تاع le groupe تاعكم. عادل او جا عادل, oui, elle est plus forte, on vous entend très bien. كي قلت لي plus forte حيرتني. Vous m'entendez très bien, مليح, mais la musique, elle est normalement un peu plus basse que ma voix, يعني la musique ne gêne pas ma voix. Normalement مليحة, elle est douce. قولي لي ريما, quelle heure est-il؟ Il est نستنى نشوف شحال رانا maintenant. Il est 17h10. Est-ce que je commence ولا نزيد دقيقة ولا زوج؟ قولوا لي نتوما يا les jeunes, يا les étudiants, est-ce que ماذا بكم نبدا درك ولا نزيد نستنى 2 دقائق؟ واش رايكم؟ Votre voix est en harmonie avec la belle musique. Ah, très bien. الحمد لله يا ربي. الحمد لله, très bien. زيدوا جاوبوني, est-ce que نبدا درك ولا نزيد نستنى 2 minutes؟ Go on. Votre voix est plus forte. الحمد لله, très bien. اللي ما تجاوبش في الوقت شفت قلنا لهم على 5. ماذا بيا كاع يكونوا هنايا. شحال كاين؟ شحال راهم يتبعوا؟ D'après les commentaires, vous êtes une 20. Vas-y, خلاص. عاشور قال لي vas-y. وريما مازال ما قالت لي والو. ريما, où es-tu؟ واش قالت ريما؟ هيدي, oui, je pense que c'est le bon moment. Oui, Rima, vous pouvez commencer. Bravo, très bien. صح مرحبا. بسم الله. السلام عليكم أزول فلاون et bonjour. وزيد لا good morning encore. How are you؟ انا نسمعكم تقولوا لي good. I am fine. Voilà, très bien. مرحبا بكم les jeunes. Je suis très content d'être parmi vous. فرحان بزاف كي راني معاكم. D'accord؟ Parce que voilà, كل واحد كيفاش داير. انا j'étais à l'université, واش نقول لكم، درت واحد 20 ans en tant que responsable pédagogique. ومن بعد un de ces jours جاو هاد les coachs اللي راهم مورايا هنايا، جاو للجزائر, c'est des coachs internationaux. تلاقيت معاهم, et ben j'ai découvert ma passion à travers eux. J'ai découvert ma passion, j'ai déposé ma démission وجيت نجري les formations à l'intérieur du pays, à l'extérieur. علاه؟ Parce que j'aime ça, j'adore ce métier-là. Je suis un altruiste. نحب نعاون الناس، هكذا تمشي لي في الدم, d'accord؟ نحب نقري، نحب نعلم، نحب نكون. Je suis un coach, d'accord؟ Très bien. Donc 15 ans d'expérience, ça fait depuis 15 ans, من 2005 ملي démissionnit من l'université، وانا هنايا مع les centres développement personnel en Algérie كاع، في toutes les wilayas, et j'ai ouvert mon bureau ici à Belouizdad, au cœur de la capitale, يعني à Alger, devant, juste à côté d'Alger Centre. Je travaille très bien, الحمد لله, plus des centaines de coachés voilà, que j'ai travaillé, que j'ai accompagné, des centaines, parce que vous savez, le coaching, il est individuel. Mais il y a des milliers d'étudiants et de lycéens et d'adultes et de personnes que j'ai formés من خلال le territoire algérien, dans toutes les wilayas, الحمد لله. و ma chaîne YouTube le prouve, hein, le démontre, plus de 200 vidéos. كي تشوفوا les vidéos تاوعي من 2005 وارواح تشوفوا العجب. Voilà, très bien. Ça fait un grand plaisir. Petite introduction ولا une petite présentation تاع ال coach تاعكم كريم يخلف. Voilà, master في ال management ودرتو sur le coaching, le thème تاعي. La présentation راهي تاني في اليوتيوب. Magistère droit, plus de 20 ans à l'université, les diplômes راك تشوفوا فيهم النور، الحمد لله رب العالمين. La matière première راهي هنا، خير ربي، les ouvrages اللي عندنا الله يبارك. C'est ça qui me permet de vous comprendre. et de mieux communiquer avec vous et de comprendre votre cerveau, vos comportements, vos émotions pour vous conseiller, vous accompagner un état agréable, un état prodigieux. D'accord. مرحبا بكم. Très bien. شوفوا، احنا في التدريب، تدريب، training، coaching، عندنا شويه العاب، d'accord؟ احنا نبداو بواحد اللعبه، mais نتفاهموا، normalement كل واحد فيكم الان عنده un cahier، un stylo قدامه. هذه c'est primordial. ها oui، لازم يكونوا هذوما، d'accord؟ Cahier، stylo. علاش؟ لانه كل حاجه تكتبها راهي تحفر، تونكرا في ال subconscient تاعك. اذا ما تكتبش معناتها ما راكش connecté 100%. Tu vois, quand tu te connectes à Facebook ولا Instagram ولا YouTube ولا تك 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 les jeux électroniques, tac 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 tac, les mains travaillent. C'est pour ça qu'il y a le plaisir, il y a la sensation, il y a la connexion. Aussi l'apprentissage, le coaching, training, apprentissage, université, lycée، واش حبيت، لازم الكتيبه. Donc cahier و stylo. Donc في بالي راكم عندكم كايات وستيلوات قدامكم parce que راح تكتبوا بعض الاشياء، d'accord؟ غير الاشياء المهمه، voilà، les grandes lignes، رؤوس الاقلام، يعني الافكار الرئيسيه او الكلمات المفتاحه، les mots clés, les phrases clés. Voilà, très bien. دركا رايحين نبداو بواحد اللعبه ولعبوها معايا bien. راكم قاع تشوفوا فيا، قاع تبعوني. باش تحس باللعبه وتعيشها لازم تبعني في comme si que رانا face à face، كلي رانا face à face. انا نشوف فيكم. هيا انت يا وانت يا وانت يا، سقمي روحك، حطي ال cahier منا، وقفي، قعدي، برافو عليك. Donc qu'est-ce qu'on va mettre? نحطوا يدنا. Je vous explique, attention، ما تبعونيش مازال. رايح نحط نكسبليكي لكم le jeu ومن بعد تلعبوه معايا. نحط يدي اليمنى على اليسرى هكذا، يدي اليمنى من الفوق ويدي اليسرى من التحت، la main droite en haut, la main gauche من التحت، و je compte، نحسب من 1 2 3. كي نقول 3, hop, je tape la main droite sur la main gauche. Une fois que je dis 3, une fois نقول 3، 1 2 3، باش نقول 3 طاف, et vous faites de même. وانتم تتبعوني تواسو كيما انا. Vous êtes prêts pour jouer هذا le jeu? راكم معايا؟ On va le jouer. فيه واحد الحكمه مفيده جدا، نبداو بها، عندها علاقه بال coaching, training. راكم تقولوا لي nous sommes prêts؟ اه يا très bien. تبعوني، la main droite sur la main gauche بهاد la façon. اسمعوني مليحه، 1 2. Vous avez tapé votre main. La majorité, راني نشوف فيكم. Vous avez tapé la main droite sur la main gauche. Alors que j'ai pas dit 3. ما قلتش ثلاثة. ما قلتش ثلاثة. J'ai pas dit 3. Pourquoi vous avez lâché la main droite sur la main gauche? Ah, لعبتها لكم ما. Voilà, vous savez pourquoi? Eh? Parce que شفتوني. Parce que أنا طلقت يدي اليمنى على اليسرى. بصح j'ai pas dit 3. انا قلت لكم لازم نقول ثلاثه. مادام ما قلتش ثلاثه، المفروض تقعدوا هكا 1 2، بصح ما قلتش 3. شفت كيفاه؟ Très bien. واش يقول le proverbe japonais في هذا le jeu؟ واش يقول؟ فيها حكمه كبيره، فيها حكمه. واش نقول لك؟ تبعوني مليح، les cahiers و stylo. الحاجه اللي لازم نكتبوها نقول لكم كتبوها. هذه اللي حنقولها دركا لازم تتكتب وتشفاو عليها وديروا بها حاله. واش تقول؟ On regarde، واش تقول؟ تقول on entend et on oublie, on regarde et on se souvient, on pratique et on apprend. واش تقول الحكمه اليابانيه؟ نسمع فننسى، نرى فنتذكر، نمارس فنتعلم. نهار اللي نكونوا في المحاضرات ونكونوا في ال TD ونكونوا نتعلموا ونقرا، لما تسمع برك دير bien في بالك بلي تنسى. Une étude اندارت en Amérique في l'université Yale، بلي الناس اللي يسمعوا برك يدوا 20% من le contenu نتاع la conférence، ما يستوعبوا الا 20% فقط من محتوى المحاضره. اما الناس اللي يسمعوا ويشوفوا يدوا jusqu'à 40%. هادو les experts تاع الامريكان هما اللي داروها، ماشي انايا. درسوا des milliers d'étudiants. Ils cherchent la meilleure façon d'apprendre, la façon efficace, la façon rapide, la façon rentable. بصح لما نسمع ونشوف ونمارس ونسأل ونفكر ونطرح السؤال, alors là le taux d'assimilation يطلع ل 90%. يا l'étudiant, يا les étudiants اللي مولفين تشكيو, تقول لي j'ai pas bien compris la leçon ولا j'ai pas bien assimilé ولا je me rappelle pas, parce que انت tu ne fais pas l'effort nécessaire, parce que انت ما استخدمتش الحواس تاعك الخمسه اللي عطاها لك ربي. ربي علاش عطانا حواس خمسه, les cinq sens? خي تعرفوهم, باش نستخدموهم في خمسه pour assimiler le contenu de la conférence. Tu les as pas utilisés, d'accord? Donc عقلك بين يديك, انت اللي تتصرف فيه. Et je vais poser la question suivante. دركا عرفنا باللي الحكمه اليابانيه واش تقول باش يكون الحضور نتاعنا في الجامعه ولا في TD ولا n'importe où. هنا معايا تاني في ال coaching, نسمع ونشوف ونمارس ونكتب ونسال ونعلق ونفكر. وكي تخلص المحاضره روح احكي. اسمع مليح هذه: من تعلم وعلم تعلم مرتين, من تعلم وعلم تعلم مرتين. حبيت تستوعب le contenu, le cursus universitaire ولا n'importe quel cursus بلا ما تريفيزي برك, تسمع, روح احكي ليماك, لباباك, لصاحبك, لخوك, n'importe lequel, soit par téléphone ولا en direct ولا في الفيسبوك, دبر راسك, احكي. قال اليوم سمعنا ال cours فلاني هذاك, ال cours هذا واش قالوا فيه؟ شوف واش قال, شوف واش قال, d'accord? Le fait اللي تعاود تحكي, la mémoire تاعك واش دير؟ تقول لك هذا ال sujet اللي ساكنه عنده راه واحد vraiment يابسوربي l'information, يابسوربي, يمتص المعلومه. شكون هو الانسان اللي يمتص المعلومه؟ هو اللي عنده استراتيجيه لم يكسبليكي فيها ال coach. La stratégie, elle est simple, elle est facile, elle est très efficace, elle a donné des résultats extraordinaires. Entre parenthèses, كاينه واحده خرجت major promo en Algérie en 2010 واسمها خوله, تسيبوها في جوجل, انا كوتشيتها. Ça veut pas dire بلي انا اللي رجعتها major promo, non, je veux pas dire ça. Je veux dire بلي هذيك la fille, هذيك la jeune fille, هذيك l'élève كانت حابه تكون major promo وصابت le coach اللي عطاها les stratégies, دارت les stratégies, وصلت. و ça veut pas dire بلي كاع الناس لما يجوا عندي ندير لهم coaching scolaire كاع c'est des major promo, non. اللي يجي عندي هنايا avec un 10 de moyenne d'habitude يطلع لل 12, واللي يجيني بال 12 يطلع لل 15, واللي يجيني بال 15 يطلع لل 18, واللي يجيني بال 18 يخرج major promo تاع l'Algérie. Ça se passe comme ça, vous voyez? باش نكونوا réglo, نكونوا objectifs, نكونوا واقعيين, réalistes, voilà. انا je suis qu'une valeur ajoutée, d'accord, pour le concerné. اذا انا عرفنا باللي pour assimiler le contenu de n'importe quelle discipline لازم تكون عندنا استراتيجي. نوتيليزيو les cinq sens, ensuite on écrit, on pose des questions, on fait des commentaires, on participe, ومن بعد on raconte. نسأل, نشارك, نكتب, نشوف, نستخدم الحواس الخمسه ومن بعد نحكي هذاك المحتوى. اللي يدير هاد la stratégie, je t'assure باللي هذاك le contenu يبقى à vie في la mémoire تاعك. شوف, تحب نعطيك exemple؟ نعطيك exemple راكم عايشينه انتوما les jeunes, les jeunes filles, les étudiants, les étudiantes. يا l'étudiant, surtout الجماعه اللي يحبوا الكلاسيكو, على بالك راح بس كلاسيكو, c'est pas ça كاع. شايف اللي يحبوا الكلاسيكو, مدريد بارسا, راح تخلص, d'accord? Donc يرحم بابك, تقدر تصيب واحد فيكم اللي يتبع ال football bien, تقول له احكي لي الكلاسيكو تاع 2011, يحكي لك, تاع 2015 يحكي لك, تاع 2017 يحكي لك ب les détails. وهي la jeune fille تقول احكي لي ال série فلانيه ولا les mangas, les animes ولا مانيش عارف واش, حاجه qui l'intéresse, تحكي لك. وعلاش في ال domaine? Des loisirs et des divertissements, on a une très bonne mémoire. Au domaine تاع les études, la mémoire n'est pas au beau fixe. Il y a quelque chose qui ne va pas. Ou n'accusez pas votre mémoire, s'il vous plaît. ما تتهمش الذاكره تاعك، الذاكره تاعك خاطيها نتايا، انتيا اللي ماكش قايم بال ما راك تبدل في ال mode. كي تكون في divertissement، في الترفيه والمتعه، وعندك un mode، وكي تدخل un mode، من عندك un ancrage ومن عندك un ancrage. Alors c'est pour ça que les capacités mentales تاعك، القدرات العقليه، ما تجاوبكش كما يلزم الحال. Donc الحكايه هو انت. من هنا نطرح السؤال التالي، السؤال يقول: هل عقلك، هل انت اللي تسير عقلك ولا عقلك هو اللي يسيرك؟ ايا قل لي، هل انت اللي تسير عقلك ولا عقلك هو اللي يسيرك؟ جاوبوني، ماذا بيا نقرا au moins trois réponses. شكون اللي يسير شكون؟ انت تسير عقلك ولا عقلك هو اللي يسيرك؟ انت تسير عقلك ولا عقلك هو اللي يسيرك؟ اعطوني quelques réponses. انت تسير عقلك ولا عقلك هو اللي يسيرك؟ ليديا قلتي لي nous، ça veut dire quoi nous؟ انت تسيري عقلك. Moi qui contrôle le cerveau. شيماء برافو، العقل هو اللي يسيرنا. محمد on souhaite que حنا نسيروه. يا يعطيك الصحة، bravo، très bien. انسان ما يسير العقل، très bien. Normalement حنا اللي نسيرو عقولنا، mais باش نقدروا نسيرو عقولنا لازم يكون عندنا les stratégies، لازم يكون عندنا un coach ياكومبانينا، يعطينا les secrets. هاد les secrets لا ما هنايا واللي راهم هنايا في ال neurosciences. كاين beaucoup de secrets ici. Ça fait 15 ans que je puise من le puits du savoir. ها مازال jusqu'à la dernière seconde de ma vie وانا نتعلم. Ah oui، ما نشبعش، مستحيل نشبع من العلم، c'est pas possible. كل ما نتعلم كل نصيب روحي بلي ما نعرفش. Vous voyez؟ D'accord، très bien. Surtout دوك مع الانترنت واليوتيوب والاونلاين والاتصال بالعلماء، c'est facile، accessible. واش نقول لك، c'est un grand plaisir اللي رانا فيه. Donc كيما la réponse correcte، الجواب الصحيح هو حنا لازم نسيروا عقولنا، لان العقل هو خدام عندنا، c'est notre humble serviteur. ربي سخره لنا، ربي هو اللي قال العقل انت خدام عند الانسان اللي راك عنده، d'accord، اللي راك عايش معاه، d'accord. Donc كل الحواس تاعنا، الجسم تاعنا كله مسخر لنا، même الكون هذا اللي رانا عايشين فيه. Donc mais بصح en vérité واش انا نلاحظوا، à 95% vous, être humain, vous êtes en train de vous répéter chaque jour. Vous avez une routine, un rituel, des habitudes. Vous êtes emprisonné, otage, محبوسين، راكم محبوسين محاصرين بعادات معينة. تقول الله غالب، الله ما على بالي، جات وحدها، ما كنتش عارف، اني عيان، يا لطيف هذاك الكلام، la négativité، يا لطيف، والرومو مسلم مسلم مسكين اللي خاطيه هو. Non، شبيك انت؟ اعظم مخلوق في هذا الكون، شبيك؟ عندك اعظم معجزه في هذا الكون هي العقل، انت اللي تسير عقلك. Une position mentale positive adéquate، موقف عقلي ايجابي مناسب للدراسه، تروح بعيد ودير حاله وتستمتع، تستمتع، tu vas te régaler، تستمتع بالقرايه. Il suffit de changer de mode, trouver l'astuce, trouver la stratégie qui va vous permettre de réaliser cet état agréable, cet état magnifique. Voilà, très bien. Aujourd'hui, ce n'est qu'une introduction. مقدمة، introduction au développement personnel. مقدمة في التنمية الذاتية. بالمناسبة يا les jeunes، ما تقولوش تنمية بشرية، c'est faux. تنمية بشرية c'est le développement humain، ça concerne l'état. Ça concerne les organisations internationales. Ça concerne les droits de l'homme, les droits de l'enfant, les droits de la femme, le développement, la culture, la nourriture, le logement et tout ça. هذا هو التنمية البشرية، حقوق الطفل والإنسان والمنظمات والدول. Non, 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 c'est pas ça. احنا ماناش هنا. احنا رانا في التنمية الذاتية، التطوير الذاتي، développement personnel. عندي japonais يعطوا له كايزن. الكايزن التحسن المستمر. تحسن مستمر. Chaque jour que Dieu fait, je cherche à devenir meilleur. Je cherche à devenir la meilleure version de moi-même. Ok, ça donne envie, ça motive. Hein? تنوض الصباح فرحان، تنوض تجري باش تقرا وتتعلم المهارات وتديفلوبي روحك وتولي شباب، تولي شباب، تولي عندك la santé, la santé physique, la santé morale, la santé psychologique, la santé spirituelle, la santé émotionnelle, la santé, la santé. كورونا يشوفك يهرب يبدل الطريق. Je vous assure que كورونا لما يتلاقى مع واحد positif وعارف عنده mission, vision، يبدل طريق. كورونا يخطيك، ما يجيش عندك، ما يجيش، ما تساعدوش انت، ويحوس على المرضى، جماعه ال négatif، ال moral طايح. شايف واللي خاطر يقول لك قهوه وكار خمس سلطان في دارو وراه يتقب في روحه وال cancer, les poumons, d'accord? صح. Donc رانا في المقدمه، وان شاء الله من هذه المقدمه هذه راح نتفقوا في النهايه لما نبدا نقرا الاسئله تاعكم و les commentaires، تقولوا لي شنو المواضيع اللي راكم حابين نتناولها، وانا راني معول. الا راكم معولين قولوا لي، انا راني معول. هي confinement, confinement. انا ما نامنش انا نامن بال confinement. Qu'est-ce que je veux dire? ما نامنش بال confinement اللي يؤدي الى الكسل والى السلبيه والى الخمول والى القعود. ال confinement كيما à la faiblesse, à la négativité, à rester chez soi comme ça, مخبي. شنو هذا؟ لا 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 لا، sommes des êtres humains احنا، اش بيك؟ احنا on est plus fort, on est plus fort. Donc صح، très bien. Donc نقول لكم واش راح نديروا اليوم. اليوم ان شاء الله راح نتكلم معكم ونحكي لكم على trois axes، ثلاث محاور. نحكي لكم على ثلاث محاور. المحور الاول: ما هي العناصر الاربعه تغذيه العقل؟ هنا تبداو تكتبوها المحاور، كتبوها المحاور، كتبوها. Prenez note, prenez note, s'il vous plaît. ما هي العناصر الاربعه لتغذيه العقل؟ Les quatre éléments nécessaires pour alimenter notre cerveau. هذا وين اتفقنا بلي العقل حاجه عظيمه ومعجزه كبيره وفيه 1000 milliards de neurones وبه قادرين نديروا العجب، وبه اللي خدم ميلتون اريكسون وخدم به اينشتاين وخدموا به كاع les grands hommes de cet univers et dans toute l'histoire، في هذا الكون وفي كل المراحل التاريخيه. شخصيات العظام كانوا يستخدموا العقول نتاعهم، عرفوا كيفاش يستخدموها au maximum ويدخلوا في un état de créativité. Donc les quatre éléments qui alimentent notre cerveau باش يكون en très bonne santé، العناصر الاربعه لتغذيه العقل. المحور الثاني، خلاص عقلي راهو en très bonne santé et en forme، واش لازم له درك؟ دوك لازم له la vitesse، لازم نبوستيه، لازم نبوستيه. À travers quoi? À travers les sept exercices تاع Brain Gym. Brain Gym, c'est la gymnastique du cerveau، رياضه العقل. ومن بعد on termine par les cinq principes، خمسه المبادئ العقليه الخمسه لتصور جديد على التغيير نحو الافضل، les cinq principes pour se transformer vers un état meilleur, vers votre meilleure version de vous-même. D'accord? Très bien. عندنا trois axes. راكم كتبتوهم normalement. Les quatre éléments, Brain Gym و les cinq principes. وكي نكملوا ونقرا قلنا les commentaires و les questions، نقول لكم شحال حنتلاقاو في la semaine pendant كاع هاد la durée تاع le confinement. راكم صبتوا عفسه ها شابه وهايله، تستثمروا بها الوقت، ماشي تجوزوا بها الوقت. ما تقوليش تجوز بها الوقت، يرحم باباك، قول لي pour investir dans le temps, d'accord? نستثمر وقتي، كيفاش نستثمر وقتي ونستفاد من وقتي وندير حاجه تنفع باش كي خلاص كورونا ويروح bye bye, il va partir, il va partir et nous, on va rester باذن الله، باذن الله. Donc كي خلاص كورونا نخرجوا لبرا، نخرجوا plus forts، نكونوا كبرنا، développement، فهمنا، توعينا، عندنا de nouvelles qualités، عندنا une nouvelle perception، عندنا des stratégies nouvelles dans notre vie. Et c'est à partir de là que vous deviendrez une version nouvelle de vous-même. يعني راح نكتسبوا من خلال هذه الجلسات مع ال coach كريم يخلف، من خلال هذه اللقاءات اللي راح نديروها مع بعض، ومن بعد نشاوركم كيفاش تكون، شحال من مره والوقت وكل شيء. تدوا من عندي معلومات جديده، je vous assure، معلومات جديده مؤكده رسميه، اخر ما وصل اليه العلم، ماريكان وروح l'Europe و l'Asie، ومهارات، مهارات معناتها les habiletés، مهارات كيفيه تطبيق هذه المعلومات، les stratégies نطبقوا بهم هذه المعلومات. لازم المعلومات يخرجوا لل terrain، ما يبقاوش في راسك، sinon ندخلوا في الطرف الفكري، d'accord؟ لازم المعلومات نترجموهم للواقع. Très bien، كي نطبقوهم اللي حنا نتغيروا، voilà، ونحسوا بالبنه و on récolte les fruits de ce travail. Le sérieux, ça se paye. وكذلك بيني وبينكم une autre voie اللي هي le changement de certaines croyances. Vous allez découvrir avec moi que vous avez certaines croyances qui brident votre potentiel, qui freinent vos capacités. عندكم بعض الاعتقادات السلبية اللي تعطل القدرات العقلية وتمنع الطاقة الإيجابية اللي فيكم باش تتفجر وتخرج للواقع. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui، عندكم ما تعلموا، عندكم ما تعلموا. Voilà, vous êtes chanceux. انا عرفت هذا الشيء à 40 ans، وانتم ما شاء الله راكم تعرفوا فيها 20 ans، 22 ans، معناتها انتم ما شاء الله تولوا خير منا. هذا واش نتمناو حنايا، تولوا خير منا وتنقلوا هذا الخير هذايا كاع les Algériens، باش un jour ان شاء الله la société algérienne تكون forte، تكون intelligente، تكون développée, moderne, tout en gardant nos racines, tout en conservant nos racines. Voilà، نتطوروا ونحافظوا على الاصاله نتاعنا. Très bien، ممتاز، très bien, très bien, très bien، الله يبارك. Donc في المقدمه واش راح نقولوا في المقدمه؟ D'accord, tout va bien هنايا؟ Merci coach, merci, oui, merci beaucoup, y a pas de quoi. خلاص، تبعوني صح. واش راح نديرو mes amis؟ رايحين ان نديرو المقدمه. شوفوا كيفاش تبدا المقدمه. اول ايه نزلت على الرسول عليه الصلاه والسلام هي اقرا، تعرفوها خير مني، اقرا، صح، très bien. يا ربي باش نقراو؟ قالنا تقراو بهذا العقل. اعظم معجزه في هذا الكون هو العقل. ربي يحب القرايه ويحب العلم، وقالنا هاكو العقل، اقراو به وديروا به حاله، ديروا به ال maximum. Très bien. ومن بعد واش يجي؟ يجي اوباما. Vous connaissez اوباما اللي كان قبل ترامب، président américain. ايه، اوباما هذاك، اوباما هذاك. Bon، خلينا من la politique وخلينا من هذا، خلينا. انا je parle de اوباما qui a pris une décision اللي دخلته للتاريخ. اوباما خدا قرار دخل به للتاريخ، تاريخ الانسانيه، اللي هو حط على الطابله 100 milliards de dollars pour un groupe de savants، علماء كبار في la neuroscience. قال لهم دبروا راسكم، راكم تقولوا لي باللي ال meilleur فينا ما ي exploiter من عقله uniquement 3%. هاكو 100 millions de dollars et faites de sorte, trouvez les stratégies qu'il faut, trouvez-moi la formule magique، دبروا راسكم، دبروها لي باش يولوا les Américains، n'importe quel Américain ي utiliser من عقله entre 5 et 10%. واو، على بالكم واش معناتها 5 و 10%؟ حاجه extraordinaire. واش بيك؟ وحط في الطابله 100 milliards de dollars. هاد la décision خداها en 2014، او كاين جوجل بالمناسبه. Voilà، كاع واش راني نقول il est vérifiable sur Google. Très bien, je dis les choses vraies, les choses scientifiques, les choses vérifiées et confirmées. واللي ما يعرفوش من راقدين، رقدوا رقدوا رقدوا. خلينا نفيقوا شويه ونحاولوا كيفاش نجتهدوا باش نلحقوهم. على بالي ما نقدروا نكونوا كيما هما 100 milliards de dollars، mais على الاقل ال coach كريم يخلف il est en train d'essayer d'investir. Je paye cher. pour avoir ces informations, ces connaissances, ونوصلهم لولاد بلادي باش تكونوا les meilleurs. D'accord? Très bien. On fait de notre mieux. Donc العلماء اللي كانوا تما, البعض منهم احنا اتصلنا بهم عن طريق des formations directes ولا indirectes. كما قلت لك انا فيش, d'accord. نعطيك un exemple, par exemple Edward de Bono, نعطيك Eric Jensen, نعطيك واسمه Tony Buzan et autres, Joe Dispenza, Gregg Braden, يعني علماء كبار كبار. انا رحت نشنشت, حوست نفهم واش راهم يديروا, جبت لكم شويه معلومات, quelques stratégies اللي يمشوا معنا مع الواقع الجزائري تاعنا. Donc ال résumé اللي حنا نعطيه لكم جبتو من هذا la source هذه, راكم عرفتوا la source. Les quatre éléments, العناصر الاربعه لتغذيه العقل باش يكون في صحه جيده الى اخر لحظه في حياته. وعلى بالك يكون العقل في صحه جيده, système immunitaire كيفاش يكون؟ يكون au top, يكون au top. خو كورونا على بالك دوخ, ما تصيبش ما تدخل, وما بلا دخلات système immunitaire طاف يعطيها parce qu'il est très fort. بصح باش يكون système immunitaire très fort, le cerveau, comment alimenter le cerveau? Ah, j'entends votre question, j'ai lu votre question. كيفاش نديرو يا coach باش عقلي يكون en très bonne forme, en très bonne santé? نقول لك كيفاش دير. عندك اربع عناصر, quatre éléments. العنصر الاول هو الاكسجين. الاكسجين, الاكسجين يا les Algériens, la majorité des Algériens respirent mal, respirent incorrectement, respirent d'une façon fausse. J'ai pas mal d'amis médecins. J'ai confirmé ça partout, même chez moi ici. Mes clients, mes coachés, mes élèves, mes étudiants, ma famille, mes voisins, mes amis. انا تاني كنت ما نعرفش. Donc يا جماعه, la respiration ماشي من la poitrine. La majorité de vous, انتوما كاع سيو كاع كيما راكم, لو كان راكم قدامي دوك نقول لكم respirez. و j'ai fait l'expérience كي ندير في les conférences en direct, d'accord, يريسبيريو قدامي كاع, يريسبيريو la poitrine, كاع يريسبيريو من هنا la poitrine و les épaules يطلعوا. واش راح démarrer خويا سبوتنيك ولا fusée؟ لا لا, ريح ريح. Comment respirer d'une manière correcte? شوف ها. Est-ce que ma poitrine a bougé? Pas du tout. Est-ce que les épaules bougent? والو. Uniquement le ventre. La respiration correcte, c'est la respiration ventrale. ونقنعكم وعلاش. شوف نعطيكم des informations دوك تقولوا خا ورانا عايشين. كيفاش كنا عايشين؟ N'importe quoi, n'importe comment. على بال الجماعه كاع منرفيين ومقلقين, ما قدرش يرقدوا في الليل وعندهم رعشه يفيبري. Pourquoi? À cause de la respiration. Votre cerveau, العقل تاعكم يدي من chaque bouffée d'oxygène 30%. من chaque bouffée d'oxygène عقلكم يدي 30%, 30%. صح كي تتنفس بطريقه صحيحه. بصح كي تتنفس بطريقه غير صحيحه واش يدي؟ يدي 20, يدي 10, يدي 5, يدي 2.5, يدي 0. علاش يا اخو؟ علاش يا اخو؟ يا اخي الاكسجين gratuit, ماشي les unités. هذا les unités لازم تخلص, ما تخلصش. الاكسجين اللي gratuit, c'est gratuit, mais je respire bien. La poitrine ne bouge pas. Il n'y a que le ventre qui se gonfle. Il se gonfle avec l'inspiration, il se dégonfle avec l'expiration. ينتفخ بالشهيق وينخفض بالزفير. صح. وعلاش؟ باش عقلي يدي 30% من chaque bouffée d'oxygène. واش تقول لي انت؟ يا coach هذه حاجه مهمه. Bien sûr, ماشي غير مهمه. مهمه l'extrême. نقول لك علاش؟ لانه نتايا في النهار تتنفس 23 000 fois. Oui. 23 000 fois. Alors je m'attends 23 000 fois. Un volume d'oxygène considérable. كي تنفس بطريقة correcte et juste. Oh, تولي un tic. تولي هايل، تولي زاهي، تولي واش نقول لك، concentré، énergie، créativité، mémoire، les capacités كاع شغل يشطحوا داخل، يشطحوا يشطحوا، ils dansent dans ton cerveau، خاطرش عندهم الاكسجين، هم عايشين عند واحد واعي، conscient de sa santé mentale avant ما نتكلموا على santé physique تاع le corps corporel. إما 23 000 fois multiplié par une semaine، 7 jours، multiplié par un mois، multiplié par des années، 10 ans، 20 ans، mais c'est grave. تقول لي هذه هي l'importance تاع la respiration correcte؟ نقول لك oui. زيد نعطيك les arguments، زيد نعطيك les preuves scientifiques بلي واش راني نقول لك il est crucial، indispensable. روح شوف n'importe quel bébé. اذا عندك bébé à la maison، حط le bébé على ظهره، d'accord، وشوف واش اللي bouger فيه كي يكون ي respirer، est-ce que la poitrine ولا le ventre؟ نتحداك، je te défie، بلا حسب le ventre تاعو هو اللي bouger، بطنه هو اللي يتحرك. Donc j'ai raison. وعلاش le bébé il est comme ça ومن بعد يبدا يكبر شويه يتبدل؟ هذه حكايه واحده اخرى هذه. حنا كنا bébé، كنا نتنفسوا correctement. شكون اللي خربشنا؟ شكون اللي شوشنا؟ اللي كنا original dans notre état initial، كنا واش نقول لك. ومن بعد واحد العباد، معليش، ومن بعد نتكلموا عليهم ان شاء الله، اللي خربشونا. اما كاين البعض اودي او على بالو شكون à peu près، d'accord، معليش، بصح نحبوهم، ما نحبوهم، غلطوا ما عرفوش، d'accord. Donc نعاود نرجع les arguments، نزيد لك un autre argument. هنايا عندنا تحت القفص الصدري، تحت la cage thoracique، عندنا le diaphragme. عباك le diaphragme se dilate. Quand le diaphragme se dilate، الحجاب الحاجز، لما حجاب الحاجز ينفتح معناتها البطن ينتفخ. هذا دليل قاطع باللي الاكسجين حبط au fin fond des poumons. لما الاكسجين يحبط الاعماق نتاع الرئتين، لازم الحجاب الحاجز يتفتح. اذا الحجاب الحاجز خدم خدمته، معناتها راك ت respirer correctement. اه برافو، هاي بديت تبدل. اذا الحجاب الحاجز ماهوش يتحرك، بعدتو انت la retraite، ça fait des années، شحال يعيا يصبر عليك. وزيد نقول لك، لما الاكسجين ما يوصلش au fin fond des poumons، واش معناتها؟ معناتها le fond تاع les poumons فيه des taches noires. Les taches noires هذوك، soit le sujet fume، يتكيف cigarette، يدخن، واذا كان ما يدخنش، الدخان تاع صحابو ولا الدخان تاع الطوموبيلات، pollution. Comme هو respirer mal، incorrectement، الاكسجين ما يحبطش fin fond des poumons، اعماق الرئتين، donc البلاصه هذه ماهيش منقيه. Et ça tombe bien، قال لك كورونا ي attaquer les poumons. انا عندي 15 وانا نهضر في هذه المواضيع، عندي 15 وانا نهضر على ال système immunitaire، عندي 15 وانا نقول les Algériens ردوا بالكم، la nourriture، le sommeil، ال sport، la relaxation، la vie spirituelle، les divertissements، les voyages، la méditation au bord de la mer. عندي 15 وانا نهضر. شوف لي الهضره تاعنا مهمه، الوقايه خير من العلاج، mieux prévenir mieux que guérir. او جا كورونا دركا، بلا مزيتنا، بلا مزيتك وبلا مزيتي، واجب علينا accélérer le processus pour acquérir واش كان يقول ال coach. Ça fait depuis 15 ans. روحوا شوفوا في اليوتيوب نتاعي les vidéos تاع 2005، 2006، 2007، وين نروح نقول على les étudiants: votre système immunitaire et les poumons. Vos poumons sont infectés, surtout la partie inférieure. Pourquoi؟ Parce que vous respirez mal. تحبوا نفوسكم، حابين تغلبوا على كورونا، commencez par faire le nettoyage. Nettoyez les poumons تاعك، nettoyez le corps تاعك، nettoyez le cerveau، nettoyez tout، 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 l'âme، الروح. L'émotionnel تاعك, nettoyer, nettoyage, nettoyage, nettoyage. ونوري لك كيفاش دير nettoyage. Déjà, pour commencer, acquérir la respiration correcte, اكتساب طريقة التنفس الصحيحة يكون كالآتي: اتنفس دقيقة بطريقة صحيحة في كل ساعة. انت راك عارف بلي la respiration تاعك elle est involontaire, elle est involontaire و elle est automatique, ولا يسير فيها هو subconscient. صح ولا ماشي صح؟ صح, هذه معروفه. Toutes les actions involontaires اللي يصراو في ال corps تاعنا, c'est le subconscient qui les gère. Donc تسمى هو عنده programme, عنده un certain programme, logiciel. Donc هذا ال logiciel il n'est pas bien, il est incorrect, ما يخدمش l'intérêt تاعنا, ما يساعدناش. كيفاش نحوه؟ لما انت chaque jour, كل ساعه, دير une séance d'une minute respiration correcte هكذا. حقا تستعمل les mains تاوعك تحطهم sur le ventre باش تعرف est-ce que tu es arrivé à la bonne méthode, à la bonne façon. ديروا معايا, ديروا معايا, ديروا معايا. هذا هو ال coaching على بالكم, ماشي غير on ne fait pas que parler, on pratique, on pratique. حنا نقولوا نفعلوا, لو كان ما نفعلوش ما درنا والو. لازم نفعلوا. Suivez-moi, s'il vous plaît, suivez-moi. نقول لك, je te propose mieux, حط يد على la poitrine ويد على le ventre و respirer. La poitrine تاعي ما بوجاتش, uniquement le ventre. نتوما اذا la poitrine تبوجي معناتها c'est pas ça, vous devez corriger votre mécanisme, votre façon de respirer. اذا le ventre هو اللي يبوجي, يطلع ويحبط, نقول لكم bravo. Sinon, pour acquérir, باش تكتسب الطريقه اللي كانت عندك وفقدتها وتعاود ترجع ليها, الدقيقه في كل ساعه, معناتها في la journée دير واحد 16 fois, parce que ترقد 8 سوايع, 16 16 16 16 16 16 16 16. حنا واش نقولوا؟ هذه كتبوها, هذه كتبوها, s'il vous plaît, les cahiers, les stylos, écrivez ce que je vais dire maintenant. Faites comme si, faites comme si et avec le temps, faites comme si et avec le temps, cette nouvelle façon d'agir deviendra chez vous une seconde nature. Faites comme si, et avec le temps, cette nouvelle façon d'agir deviendra chez vous une seconde nature. C'est comme ça qu'on acquiert les nouvelles habitudes. العلم بالتعلم, الحلم بالتحلم, الصبر بالتصبر. D'accord? نلعبها مع الاول, نلعبها طريقه واعيه, نمارس مهاره واعيه مقننه, دقيقه في كل ساعه. Au bout de يمر عليا الزمن, سمانه, اسبوع, اسبوعين, ثلاثه, خلاص نكتسب هذيك العاده الجديده. Oh, très bien, je respire correctement, وتدخل في l'automatisme. Passons à autre chose. اي زيد علمني حاجه واحده اخرى, s'il te plaît. D'accord? La respiration يا خاوتي les Algériens, والله العظيم غير نهار اللي تكتسبوها. انا عايشينها, زوجتي, بناتي, صحابي, الطلبه تاعي. شوف, c'est merveilleux, l'oxygène لما يدخل للعقل, c'est extraordinaire. وعلى بالكم, non seulement العقل راح يزهى, le cœur. عندي un cardiologue هنا que je coache son enfant, il a confirmé tout ce que je dis. C'est la science, c'est véridique, c'est démontré, prouvé. خلا يحصرها عندها 30 40 سنه ورانا يا les Algériens. Donc qu'est-ce que vous aurez ensuite بعد ما تولي spécialiste professionnel تاع la respiration correcte؟ ومن بعد تبدا تجيب la cohérence cardiaque. La cohérence cardiaque ثاني واش نقول لك, système immunitaire يولي développé. D'accord? وال système immunitaire نسحقوه ماشي غير على كورونا, كان كورونا واخواتها, ورانا عارفين واش يخرجوا لنا بعد كورونا. D'accord? Donc y a pas que كورونا, كاين امراض كثيره في المجتمع. D'accord? Donc la respiration و la cohérence cardiaque تولي excellent. Très bien. الله يبارك. لحد الان من خلال هذه المقدمه تعلمنا حاجه، العنصر الاول من عناصر تغذيه العقل باش يولي العقل في صحه جيده، اللي هي التنفس الصحيح. نجوز العنصر الثاني. شكون هو العنصر الثاني في رايكم؟ Je vous laisse deviner. العنصر الثاني، ايا قولوا لي شويه، شاركوا معايا شويه، شاركوا. شكون هو العنصر الثاني؟ ايا قولوا لي العنصر الثاني. ايا قولوا لي العنصر الثاني. شكون هو العنصر الثاني؟ ما وصلني والو. لا، ça prend du temps بعد ما تكتبوها، normalement بالخف. او قدامي حسام هنا دار لي قلوبه، حاب يقول لي نحبك، وانا ثاني نحبك يا خو، نحب كاع les Algériens انا بالفور. Bien manger، يعطيك الصحه يا l'alimentation، sport، هاك les amis، vous êtes là، bravo عليكم، برافو، يعطيكم الصحه، هكذا vous participez، voilà، très bien، sport، alimentation. Eh ben العنصر ال deuxième، c'est boire de l'eau، c'est l'eau. Après l'oxygène، c'est l'eau. بعد التنفس الصحيح شرب الماء. اوي اوي اوي، واش يحكوا لي les jeunes، les jeunes filles؟ واش يحكوا لي les ados؟ واش يحكوا لي les adultes؟ انا ما نشربش الماء، انا ما نحملش الماء، انا كي نشرب هكذا شغل قلبي يطلع. مسكينه، مسكين، شحال تشرب الماء في النهار؟ نشرب نص كاس، نشرب كاس. نحب الاخرين، نحب المشروبات المسمومه هذوك، نحبهم هذوك اللي فيهم ال colorant، فيهم les gaz، فيهم l'acide citrique، وفيهم السموم، وفيهم sont pas propres، des bouteilles en plastique، plastique يا لطيف، d'accord، ولا en carton، ولا لا صافي، ولا la peinture، وعلى بالكم من يجيبوا l'extrait تاعهم، ما نحكيلكش، خليني منهم الحمد بابك. هما ما جاوش عندي للدار دراع قالوا لي تشرب. حنا رحنا ليهم بدراهمنا، بدراهمنا. تحب تشرب في المناسبات روح، معليش، مناسبات مره في الزمان، بصح au quotidien، non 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 يا mon ami، au quotidien je bois de l'eau. وجعلنا من الماء كل شيء حي. سبحان الله، on n'a pas compris ولا كيفاه؟ Le corps humain, à 70%, c'est de l'eau, c'est du liquide. Le cerveau, à 80%, c'est du liquide. Notre sang, واسمها الكرة الأرضية، الكرة الأرضية les deux tiers، c'est de l'eau. ماشي صح؟ الخضرة اللي ناكلوها c'est de l'eau، الفاكهة c'est de l'eau، يعني la majorité pourcentage، c'est du liquide. حب يقول لنا ربي سبحانه بلي لازم لكم الماء، شربوا الماء. ف je vous propose la méthode japonaise. شوفوا les Japonais كيفاش يعلموا ولادهم l'importance de l'eau ويبروبوزي لهم même الكيفيه كيفاش نشربوا الماء. Les Japonais يشربوا كاس ماء في كل 2 سوايع، والصباح على الفراغ يشربوا كاس ماء، وفي الليل قبل ما يرقدوا يشربوا كاس ماء. يعني في النهار pas moins de 2 لتر، في النهار pas moins de 2 لتر. ايه، لازم تشربوا 2 litres d'eau. Je vous défie، نتحداكم. شوف كاع واش راني نقول انا، كاع واش راني نقول، peut-être quelques-uns منكم يقول لي يا الهضره تاعك هذه، واش راك تحكي، وحنايا وحنا. معليش معليش يا اخو، قول واش حبيت. انا je respecte tous les avis، je respecte l'avis qui est différent، je respecte tout. انا نهضر لك على صلاحك، على صحتك. كي شوف، كاين deux types de gens، كاين صنفين من الناس. كاين صنف يتغير نحو الافضل لانه واعي فايق، كما يقولوا عندنا بالدارجه مالك برك، يسمع يفهم، خلاص، c'est bon، il change de cap، il change de méthode، il change de mode، il essaie de faire de son mieux. اه، كاين واحد واعي intelligent، يحب روحه، عنده l'estime de soi، عنده l'amour de soi، il porte une belle image de soi. هذاك بوك نقول له يسمعني اليوم، je suis sûr بلي va passer à l'action dès qu'on termine cette séance، ويروح يحكي لخاوتو، لخواتاتو، les amis. D'accord? و dès aujourd'hui, dès maintenant, dès cet instant, il boit de l'eau, respire correctement, il commence une nouvelle façon de vivre. وكاين les autres, الصنف الثاني مساكن يا اخو واش نقول لهم انا يغيظوني واشفقوا عليهم هذوك حتى تجيهم الضربه حتى تخبطهم ضربه للدماغ تخبطهم ضربه للراس يمرض يروح للسبيطار ولا يطيح وانا ما انا واش ندير هنا راني نعرق انا ما نحب لك الخير انا ماذا بيا تسلك ماذا بيا تكون en bonne santé ماذا بيا تكون هايل تكون شباب تكون حطه ايه surtout اللي محبين يولوا شابين تولي شباب ما تشربش الماء. C'est pas possible. الماء واش بيك نرجعك beau gosse. Oui, parce que ينقي لك الميكروبات اللي داخل هنا. على بالك شحال عندك في les intestins? Est-ce que tu sais combien de mètres في les intestins كاين؟ اي combien y a de mètres? Y a 18 mètres, y a 18 متر 18 متر 18 متر تاع الامعاء واش فيها الداخل سموم وكيف ما تلحلهمش الماء كيفاش يتغسلوا كيفاش يتنظفوا. Mais c'est pas possible. راك تعيش بهاد السموم راك فرحان على بها وجهك وليت تشبه دراكولا. اش بيك اخويا مصفار مكرفص كاع عيتك ماشي غير الماكله وكاين عفايس واحد اخرين دوك نوصل ليهم. D'accord? Donc اشرب الماء. الكليتين, les reins يا les reins, je connais des amis مساكن هكذايا من بعيد نصحناهم ما خداوش الراي. Les reins, les douleurs تاع les reins تولي تبكي تعيط تخبط راسك في الحيط. Les douleurs atroces, douleurs atroces الام رهيب. شبيك يا اخو اشرب الماء نقي les reins نقي les intestins نقي l'estomac اشرب خلي الدم يجري الدم لازم يجري. تاكل باك تاكل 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 لي فليدام وتحجر الحيوان بعد قال لك اه جلطه قلبيه وحكايات AVC. خذ بالاسباب يا اخو انت intelligent, vous êtes des étudiants, انتم la crème de la société, انتم l'élite de l'Algérie, vous êtes les leaders de demain, vous êtes des leaders, des managers. انتم المستقبل الزاهر تاع البلاد لازم تكونوا en bonne santé mentale, physique, d'accord? اشرب الماء كاس كل زوج سوايع ما تقوليش نشرب حتى نعطش. Non, كي تعطش معناتها الخلايا جفت. Non, نشرب الماء chaque 2 heures ونشرب الماء على الفراغ à jeun الصباح ونشرب في الليل كي نحسبوهم, c'est bon, 2 لتر. تقول لي je peux pas هكذا من ال premier jour. ايوا نقول لك صح, oui, c'est vrai, graduellement بالتدرج ابدا لنا بنص لتر ومن بعد طلع لتر غير ربع ومن بعد لتر ومن بعد لتر وربع ومن بعد لتر ونص حتى توصل 2 لتر. كي توصل 2 لتر قول لي باش نفرح معاك باش نصفق عليك راك وليت شغل japonais, la créativité, la bonne santé, fort, d'accord? Donc l'oxygène et l'eau, l'oxygène et l'eau, ça fait عندنا deux éléments importants ignorés par la majorité des Algériens, délaissés par la majorité des Algériens ولا ما عندهم حتى قيمه في الاسره الجزائريه التنفس والماء وحنا على بالو بها عباد الدنيا داخله بعضها ها مخلطه حاشا اللي ما يستاهلهاش, bien sûr. Donc ايا نرجعوا les comportements sains للسلوكات السليمه والحضاريه civilisée و consciente واعيه باش نسلكوا نفوسنا ونسلكوا والدينا وولادنا ونسلكوا كاع الناس اللي نحبوهم ونعرفوهم. Boire de l'eau et respirer correctement. عندكم déjà deux tâches. Vous êtes en train d'écrire, hein? Normalement, vous êtes en train d'écrire. Parce que écrire, ça veut dire que je suis sérieux. Parce que ça veut dire que je me suis engagé. Je me suis engagé. يعني je veux pratiquer. Je vais passer à l'action. هنايا entre parenthèses نعطيكم عفسه كيفاش يتغير الانسان entre parenthèses. مع الاول كاين حاجه يقولوا لها prise de conscience ايقاظ الوعي باللغه العربيه. انت ما كنتش على بالك جيت عند ال coach حكى لك قنعك اعطاك الادله العلميه, tu as pris conscience. الخطوه اللي تجي بعدها واش هي? Le deuxième pas, c'est quoi? C'est l'engagement. L'engagement بالعربيه الالتزام. Ah, c'est bon. اه وقالها c'est bon، تنفس وشرب الماء، خلاص انا je m'engage. واش يجي بعدها؟ يجي بعدها passer à l'action. Troisième, passer à l'action، هذا الفعل، افعلها، افعلها بنفسك. ومن بعد وشنو؟ La persévérance. C'est quoi la persévérance? الاستمراريه، المثابره، persévérance. Faites comme si, et avec le temps, cette nouvelle façon d'agir deviendra chez vous une seconde nature. Et après tout cela, tu seras récompensé par quoi? Par la confiance en soi, l'estime de soi et l'autonomie. On cherche tous une forte estime de soi, une forte confiance en soi et une autonomie réelle et durable. Voilà, bravo. Et je referme la parenthèse. راكم تقولوا لي شكون هو ال troisième élément؟ Troisième élément هو اللي قلتوه انتم من قبيله، la nourriture, le glucose. Troisième élément, c'est le glucose. Le glucose، واش نقصدوا بالجلوكوز؟ نقصدوا، كتبوها كتبوها، نقصدوا الخضره، الفاكهه، المكسرات، التمر، التين، السردين، زيت الزيتون، العسل الحر. هذه الامور، هذه الامور اللي تنفعنا، هذه الامور اللي لازم ناكلوها باش نكونوا في صحه جيده عقليه وجسديه. راكم remarquيتو في هاد la recette، في هاد le contenu اللي عطيت لكم، في هذا المحتوى، في هذا البرنامج الغذائي، ما كانش هذوك السموم اللي راكم تشريوهم بالدراهم ال supérette، ما كانش. شوف، انا واقعي ومرن، je suis flexible, réaliste et je vous comprends. كي تقول لي مره على مره نجوزوها، نديرو حنا ما شفناش. ماشي دائما، ماشي دائما، ça doit pas devenir une habitude. هناك تسكنتي في روحك، راك تهلك في روحك. Donc مره على مره معليش، بصح la règle، القاعده هي واش؟ ناكل sainement، خضره، فاكهه. ها نعطيكم quelques exemples باش les jeunes، انا عارف، انا j'imagine vos réactions, ها les mimiques de vos visages, comment vous êtes en train de vous comporter. زعما نهضر لك مثلا باذنجان، واش رايك؟ واسمو، قل لي عليه، البسباس، واسمو، الخرشف. اي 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 اي، لا، صوتها بالكرسي. والله تعرف، شوف، الحشاوش، المعدنوس، الحشيش، النعناع، الكرافس، السلق، يو واش نحكي لك، الثوم، البصل، البطاطا، الزروديه، القرعه، ها اللفت، اللفت، ال betterave، يو la classe, la couleur، avec la couleur de la vie، حبك فيهم بارفان، فيهم بارفان. والله كنت تشمهم فيهم un parfum. كي تغسلهم تحب تاكلهم هكذاك خضوره، كي تاكلهم خضوره خير، على بالك c'est mieux، خير من طيبهم. علاش هما الان en Europe راهم يفوروهم à la vapeur باش يڨارديو كاع les vitamines. يا وعلى بالي، على بالي au début تقول لي ما نحملوش، شنو هذا؟ Tu sais pourquoi? Parce que كاين une couche في لسانك، في لسانك كاين une couche artificielle. شكون اللي دارها لك؟ الاكل المسموم، راك عارفو، الاكل السريع هذاك اللي ياغريسيك بالذوق، ب le goût، ياغريسيك بال goût. دار لك une couche artificielle هنا باش تولي ما تحبش الطبيعي وتحبو غير هو. Et tu payes et tu manges et tu payes nourriture qui n'est pas saine. L'OMS تقول بلي elle n'est pas saine, zéro calorie، ما كاين والو، راك تاكل باش تتنفخ، تتنفخ ولا ترقاق، les deux extrêmes. ها المهم dépenser de l'argent pour les frais de ها. حنا non، دراهمي ندير بهم الصحه تاعي، الصحه البدنيه والصحه العقليه. يا اخي راكم عارفين بلي العقل السليم في الجسم السليم، الجسم السليم في العقل السليم. نعطيكم une nouvelle, peut-être qu'elle va choquer quelques-uns et peut-être pas. نقولها لكم، وكاين شيخ Google, on peut le consulter. Nous avons un deuxième cerveau. Nous avons un deuxième cerveau découvert récemment à travers les neurosciences. Notre deuxième cerveau, il est au niveau des intestins. Il produit des neurones, une quantité de neurones plus importante que le cerveau qu'on connaît. عندنا عقل ثاني على مستوى الامعاء ينتج العصبونات quantité و qualité plus اكثر اهميه من العقل اللي نعرفوه. Vérifiez، كاين Google. Ça veut dire quoi? Ça veut dire الناس، la jeunesse والناس، كل الناس اللي راهم يعذبوا في الامعاء نتاعهم ويعذبوا في المعده نتاعهم بالاكل غير الصحي وبالاكل المسموم، راهم يدمروا في العقل الثاني، والعصبونات اللي تخرج من العقل الثاني تخرج مريضه ومشوهه. لما تطلع للعقل وتتلاقى مع العصبونات نتاع العقل اللي نعرفوه التقليدي، eh ben واش يوقع؟ توقع la contagion، توقع، تنتشر العدوى. اذا حذاري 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 حذاري، surtout درك مع le danger qui nous guette. Mais حنا on est plus forts. وقتاش نولو plus forts? كي نكونو conscients, on maîtrise notre personnalité, on manage notre mode de vie, notre quotidien d'une façon lumineuse, d'une façon scientifique, d'une façon consciente. غير الحوايج اللي يرجعوا ليا بالخير هما اللي نديرهم. Donc les quatre éléments شكون هما؟ La respiration correcte, l'oxygène, ensuite l'eau et troisième élément, c'est le glucose. ونقول لكم حاجه، نقول لكم حاجه، اللي راهم ياكلوا الفاكهه بعد الماكله، c'est bon. العالم كاع على بالو بلي الماكله، الفاكهه ما تجيش بعد الماكله، الفاكهه تجي قبل الماكله ولا 3 heures بعد الماكله. علاش؟ لانه الفاكهه dessert، الفاكهه elle se digère، تهضم في الامعاء، ماشي في المعده، في الامعاء en 15 minutes, en 15 minutes. Par contre, la nourriture se digère في l'estomac entre 3 heures et 6 heures. يا صاحبي، وعلاه 6 heures? Parce que فيها الدجاج ولا اللحم. كيفاش انت فهمني كيفاش الفاكهه تبعتها بعد la nourriture، تقعد دير la chaîne، تقعد تستنى منين تجوز قبل ما توصل للامعاء؟ ما تجوش. Alors الفاكهه واش دير؟ تتخثر وتتبخر وتتسمم وتفسد ودير لك ال ballonnement. كيف تشريها ب 20000 الكيلو باش دير لك les gaz و les vitamines sont mortes, aucune utilité. Mais c'est quoi ça? رانا عاقلين ولا واش صاير لنا؟ نفتح لكم قوس: يفعل الجاهل بنفسه ما لا يستطيع ان يفعل به عدوه. صح ولا لا؟ Je ferme la parenthèse. الجهل يا لطيف. العلم نور، العلم حياة، العلم أمل، العلم تطوير وتحسين ورقي. D'accord? Donc الفاكهة avant les repas, pas après les repas, avant les repas. و les intérêts وفوائد عظيمة عظيمة، توصل directement les intestins و se digère rapidement وتروح le sang en 15 minutes وتدي انت les vitamines. خلصتها ب 20000، 30000، 40000. كاين فاكهه تسوى 40000 كيلو. ها كيفاه لازم نستفاد منها. Soyons ها صح. Bravo, très bien. Donc شفنا trois éléments: la respiration correcte, boire de l'eau et le glucose. Très bien. تسمى عندنا l'oxygène وعندنا l'eau وعندنا la nourriture saine. Déjà مازلنا quatrième élément، و quatrième élément هو المفاجاه، surprise. Quatrième élément, c'est la surprise. Et j'aimerais bien vous poser la question. نقول لكم شكون هو ال quatrième élément à votre avis؟ العنصر الرابع ما هو لتغذية العقل باش يكون في صحة جيدة إلى آخر لحظة في حياتك؟ شكون هو؟ شكون هو quatrième élément، العنصر الرابع؟ شكون هو؟ شكون هو quatrième élément؟ واش قال لي هذا؟ Le sommeil. Merci. Sport، يعطيك الصحة. Sommeil, encore une fois، النوم الجيد، sommeil. ضحكتوني، شحال تحبوا ال sommeil. Mais quel sommeil؟ Quel genre de sommeil؟ Oui, merci, merci، يعطيك الصحة. رقاد direct، نعطيها برقدة. اي والله، قلت لكم surprise. Quatrième élément, surprise. Ah, je vous assure que c'est une surprise. Ouais, préparez-vous à recevoir la surprise. Ah oui, c'est une surprise. Une surprise de taille. Hein. Ah, c'est une surprise, il y a aussi حاجة، واش نقول لكم، مهمة بزاف، وانا voilà نهضر عليها بزاف parce que مخصوصة بزاف الجزائر، مخصوصة بزاف الجزائر، وراهي دايرة حاله، يعني بسببها كاين مشاكل كبار عند la jeunesse، لانه هذه الحاجة الرابعة ماهيش موجوده، فكاين مشاكل كبار عند la jeunesse algérienne و même عند les adultes، عند tout le monde، enfant، jeune، ado، adulte. Sport، ماشي sport، ماشي رقاد، ماشي la lecture، non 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 non. قلت لكم surprise, surprise, c'est une grande surprise. نقول لكم اليوم هذه تدوها بالفور. كي تقولوا لي واش هي l'imagination، يعطيك الصحة، mais c'est pas ça. Lecture, savoir, voilà, la lecture, c'est pas ça, non. الاستيقاظ فجرا مهم جدا، بصح c'est pas ça. على جال ال O3، غاز الاوزون، برافو عليك، نتكلم عليه هذا ثاني ان شاء الله. الصلاة، oui، الصلاة مهمة جدا، نتكلموا عليها في الجانب الروحي. الرياضة، oui، صح. نقول لكم إما لا نحكي لكم على l'expérience. Bien sûr, les Américains, neurosciences، او عم بالكم اوباما حط 100 مليار دولار باطل ولا حط 100 مليار دولار parce que voilà وحاب le peuple américain règne sur le monde les 500, les 5 siècles à venir. C'est pour ça qu'il investit sur le cerveau. عرف اوباما، عرف منين يدخل، من le cerveau. Il a raison. على بالك مد une avancée incroyable اسمه les neurosciences ou à la découverte du cerveau. Une autre découverte, redécouverte du cerveau. Comment le cerveau fonctionne. انا نعطيكم، نوريكم les ouvrages, un des ouvrages éminents في ال domaine هذايا باش تكون عندكم une idée. ها voilà voilà، ال coach كريم يخلف واش يهضر من راسو او يهضر منا. La neuroscience à la découverte du cerveau, référence mondiale، من واشنطن مع ال coach كريم يخلف. Je plaisante. Eh, parce que ما كانش في الجزائر، parce que y a certains médecins que je coache، demandيتهم، قلت لهم ال neurosciences في الجزائر؟ قالوا لي ما كاش كتابات، ما كاش، تعرفوها؟ ما نعرفوهاش. C'est grave. واش بيك؟ عندها 20 ans ملي خرجت، plus 30 ans, d'accord? C'est une science qui est en train de révolutionner toutes les connaissances sur l'être humain, sur son cerveau, comment il fonctionne, les enfants, les ados, les jeunes, surtout les maladies mentales. عجب، راهو هنا عجب. عبالكم شحال كاين pages؟ 1000 pages، 1000 1000 pages. Bien sûr جبتو من هنا بال devise، الله يهديك، انا نتمنى تسيبو بالدينار devise. ماذا بيا يدخل، اذا دخل قولوا لنا. انا نضل نهضر في la télévision، في la radio، ما كاينش واحد لحد الان قال لي بلي ça existe. لحد الان ما قالوا ليش، سبحان الله. زيد نقول لكم حاجه، la première. Image véridique de notre cerveau, elle est là. هاي هاوليك، هذه هي، هذه c'est une image véridique. باش خداوها؟ خداوها ب l'IRM fonctionnelle qui n'existe pas en Algérie. عندنا les IRM بصح ماشي fonctionnelles. انا نهضر على l'IRM fonctionnelle qui coûte des milliards et des milliards, d'accord? هو اللي عطانا هاد la photo بهذه couleur. سبحان الله، سبحان الله الخالق، سبحان الله، ربي هو اللي خلق. شوف شوف ذاك الجمال، شوف ديك la beauté. وقال لك يدخل لداخل، كنوري لكم les pages لداخل. تعرفوا الفسيفساء، la mosaïque, il y a toute une mosaïque là-dedans. Il y a des milliards de neurones, plus de 1000 milliards. C'est un autre monde. C'est un continent à part. C'est le sixième continent qu'on n'a pas encore découvert. Le cerveau humain. Oui. عجب عجب عجب. Mais c'est agréable de lire et de comprendre et de connaître ces informations pour pouvoir vous aider à réagir, à se comporter d'une façon correcte باش تكونوا دائما au top. Donc واش قلنا؟ Quatrième élément. Quatrième élément يا جماعة، شوف، داروا une expérience. Les savants américains هي داروا على واحد singe, une singe، قردة جابت un jumeau، جابت un jumeau، توأم. واحد هذاك les jumeaux، واحد خلاوه مع يماه، مع sa maman، خلاوه لهيه dans son milieu naturel، خلاوه في المحيط الطبيعي مع يماه. واحد، le premier bébé singe. Le deuxième داوه dans une chambre 5 étoiles avec gouvernante. داوه الغرفة مكيفة fort مع وحدة تشرف عليه، ياكل، يشرب، la moquette، séchoir، يدوش، بلازما، عنده بلازما، عنده smartphone، عنده les jeux، عنده كلش، مزاهي ما كاش. والاخر مع يماه في ال milieu naturel، يعني تعرف شويه حشاوش والقرط والشجر والحجر. Après 3 mois، وراهم يتبعوا فيهم، يراقبوا فيهم. Après 3 mois، اللي مع يماه او بدا يكبر او يلعب مع يماه ويضحك مع يماه و il commence à se développer. اللي راهو في ال cinq étoiles مع la gouvernante مرض. Après 6 mois، اللي مع يماه كبر، او دون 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 دون، يتعلق وياكل ويتضارب ويصوتي، لاباس عليه. واللي في ال cinq étoiles مع la gouvernante مات. ترى وعلاش مات؟ قولوا لي نتوما علاش مات؟ قولوا لي à cause de quoi il est mort. هيا، j'attends vos réponses. علاش مات؟ 5 étoiles، gouvernante، البنان، البلازما، البارفان، كيديروا له البارفان، الروايح، عايش la classe، واش بيك، sur du velours. ومات. والاخر واش نقول لك، داير حاله اللي مع يماه. واش هو السبب اللي الحجر الصحي عنده ما دار فيك؟ على حساب دار له حجر صحي manque. برافو عليك هندا، هندا، يعطيك الصحة. هندا ولا كندا؟ هندا ولا كندا؟ Il n'a pas eu l'amour. آه ليديا، برافو ليديا وكندا. فاروق، الوسط غير الملائم لطبيعة هنا. آه فاروق، يا فاروق، les filles عرفوا la réponse, la bonne réponse. Dopamine، انيس. المناعة، يوسف. Qui n'était pas dans son milieu naturel، ريان. Les jeunes تاعنا كاع داوها scientifique, mais les filles صابوها l'amour, l'émotionnel, l'affection، الحنانه يا عمار، الحنانه، الحب والحنانه. شايف الحب والحنانه تاع la maman؟ شبيه قبل الماكله، قبل كلش، قبل ال cinq étoiles. نعرف بو cinq étoiles اللي يحرمني من يما. نعيش مع يما لو كان ناكل بصل ونعيش ونرقد في الارض. كي تكون في الحضن تاع يماك، tu es un roi dans ton château, d'accord? حضن تاع يماك، دوبامين. اللي قال دوبامين تاني l'a raison. D'accord? خاطرش يماك تعطيك dopamine. Non, plus exactement, c'est pas la dopamine, c'est l'ocytocine. L'ocytocine. Voilà. Donc, العنصر الرابع هذه c'est une grande découverte ما كناش نعرفوها قبل la neuroscience. ما كناش عارفين بلي كان un circuit cérébral émotionnel في ال cerveau humain, un circuit cérébral émotionnel, et ben voilà, qui interagissent avec les autres fonctions du cerveau وعنده تأثير ايه وش هو العاطفة l'émotionnel العاطفة. Très bien, العاطفة, on a tous besoin de العاطفة. علاش قلت لكم قبيله l'Algérie الله يسلك على خير parce qu'à mon avis انا après 15 ans de pratique je connais pas mal de gens en Algérie ou même في le monde arabe, عندنا sécheresse émotionnelle خبطتنا قبل la sécheresse تاع la pluie. شايف ça fait plus d'une décennie وحنا نسوفريو من الجفاف العاطفي. Les parents تقول لهم هاي بنتك وليدك قول لها نحبك ولا لازم نقول له نشيلو في الحوايج ونعطي له في الدراهم ونديه voyager وال training تاعو سقابت لي 2 ملايين وال portable سقاب لي 5 ملايين واش نزيد نحبو هذايا خلاص انا حبيتك عن بالو كي مد l'argent والحوايج وهذا هو الحب. يا ودي راك hors jeu يا خو ماشي هذا هو الحب ماشي هذا هو الحب. راك تهضر لي على ال 5 étoiles, la chambre تاع ال 5 étoiles اللي قتلت هذاك القرد اللي مات تما مع la gouvernante. يا اخي كان عنده كلش. Donc il y a les parents و il y a les futurs parents, vous étudiants, vous allez devenir des parents. L'amour ou l'émotionnel والحب non conditionné, un amour absolu. Il y a les parents algériens نقول لهم ما تخموش راني نقول لهم partout راني نقول لهم في المحاضرات في الراديو في التلفزيون في الفيسبوك راني نقول لهم وهم يسمعوا الحمد لله هم بداو يتبدلوا باللي l'essentiel تاع l'essentiel قبل الماكله وقبل ال petit déjeuner وقبل اللحم وقبل ال voyage وقبل الفيلا وقبل الدار وقبل الطوموبيل وقبل ال training وقبل خلينا من هادو. اعطوني l'amour اعطوني la considération اعطوني l'estime اعطوني le respect اعطوني le dialogue اعطوني la liberté aussi dans un cadre bien déterminé, les trois S: spirituel, santé, sécurité. اعطوني انا نقول لهم الحاءات الخمسه الحب والحنان والحوار والاحترام والحريه. الحب الحب صح كيفاش نديرو يا les jeunes كيما شفنا من قبيله هذوك les trois éléments تنفس خلاص نولو نابليكيو chaque jour حتى تولي une habitude. الماء نابليكيو chaque 2 heures un verre d'eau حتى تولي habitude. ال glucose نبداو نتبدلو ناكلو sainement, sinon كورونا تخبطك الدماغ ريح tranquille. ما تقوليش ما قدرتش كرشي نحب المقلي نحب الشاورما نحب السموم وتخبطك بعد كورونا كيف دير هذوك بلا مزيتك هاي كورونا te guette هاي تعس فيك بك تضعف تاكلك. ها قوي روحك قوي روحك بالخضره والفاكهه وزيت الزيتون والكرموس كما جدودنا بكري كرموسه بزيت الزيتون راح تخلص. سقسي خوتنا في بلاد القبائل كيف علوه الشابين وحطاو وصحاح وقويين عندك حنا تاع la capitale انا غير نصغارو دوك نولو des minuscules. والله العظيم ربي يلطف حنا في وقتنا كاع طوال والله يبارك انتوما وقتكم دعوه شويه راه c'est pas ça, à cause la nourriture, à cause des émotions aussi. العاطفه العاطفه حاجه مهمه جدا مهمه جدا. Nous avons tous besoin d'ocytocine, même هكذا كبار ما انا ثاني نسحق من والديا نسحق من الزوجه تاعي نسحق من بناتي انا مع روحي مع صحابي, tout le monde, tout le monde, on se donne, voilà, l'amour, il est partagé entre nous, hein. Les émotions sont تروحوا ويجوا يروحوا ويجوا en double sens. C'est pour ça qu'on est bien, on est bien dans notre peau, hein, d'accord? ال moral دائما طالع. Donc واش نوصيكم نعطيكم ثاني لازم حاجه باش تطبقوها نوصيكم ونقول لكم الحب واش انا قاصدين به هنا خمس حوايج. عرفت شنو قالها ستيفن كوفي؟ Stephen Covey, c'est l'un des coachs les meilleurs précurseurs éminents في العالم. Stephen Covey او جوجل يقول لكم, d'accord. Stephen Covey واش يقول؟ يقول لك حب الله. Stephen Covey américain يقول لك حب الله. Oui, انا زدت لها حب الرسول عليه الصلاه والسلام. ومن بعد واش؟ حب الوالدين, les parents. يقولها Stephen Covey. تسمى Covey ما يقولش غير تاع الرسول, ما يامنش هو بالرسول. انا نامن بالرسول عليه الصلاه والسلام. Donc حب الله, حب الرسول عليه الصلاه والسلام, حب الوالدين. ومن بعد واش؟ La patrie, حب الوطن, l'Algérie خويا, fier d'être algérien. انا نقول l'Algérie ماشي X ou Y, انا نقول l'Algérie, drapeau خويا, الارض, حريه, بلادي, d'accord, mes origines. حب بلادي, حب الوطن من الايمان. ومن بعد وشنو؟ On termine, خامس, حب نفسي, حب ذاتي. Je m'aime, نحبك يا نفسي. Je le dis chaque matin devant le miroir. والله كنت ضحكوا. Oui, c'est comme ça, oui. اذا ما حبوش يقولوا انا الاخرين, نقول انا لروحي. ايوا على بالك je vais dépendre des autres؟ Je suis autonome. نحبك يا نفسي, d'accord. Je cite 5 de mes meilleures qualités devant le miroir. نقول انا كريم يخلف, انا ال coach كريم يخلف, altruiste يعني نحب ندير الخير, généreux معناتها كريم سخي, audacieux معناتها عندي confiance en soi, cinq qualités كل خطره, gentil ناس ملاح, un papa exemplaire. ومن بعد à la fin نقول نحبك يا نفسي chaque matin. عباكم العقل لا يميز بين الحقيقه والخيال. كل حاجه تقولها على روحك مليحه يماركيها, كل حاجه تقولها على روحك ماشي مليحه سلبيه يماركيها. يا خويا وعلاش تقول له négatif؟ علاش وعلاش تقول له négatif؟ هذا marqué, il ne fait pas la différence. هو c'est ton humble serviteur, هو يخدم automatique, d'accord. Il est là pour exécuter. Si j'ose m'exprimer, je dirais qu'il est bête et discipliné. Mais ça ne veut pas dire bête, bête, bête. Non, d'accord, il est discipliné, il applique. Donc, je m'aime. نحبك يا نفسي. Chaque jour, نحبك يا نفسي. C'est pour ça عندي une forte estime de soi. وعندي une confiance en soi. Hein, voilà, et je veux aller de l'avant. Chaque jour que Dieu fait, القدام خويا. Hein, toujours heureux, toujours enthousiaste. Hein, فرحان وزاهي وندير في الخير ونعبد في ربي و exemplaire مع مرتي وولادي ونطلب العلم ونحب les Algériens ونحب l'humanité كاع يتيك, d'accord. Voilà, parce que voilà, je m'améliore, يعني متهلي في روحي, راني قايم بروحي. هذا هو entretenir votre personnalité, surtout le fin fond de votre personnalité. Donc, il y a les jeunes, نستنى منكم, vous allez passer à l'action. Prise de conscience, engagement, passer à l'action. ومن بعد باش تجي la confiance, l'estime, l'autonomie, tout ça. Qu'est-ce que vous allez faire؟ Vous allez choisir cinq qualités de votre personne. شوف, surtout هذوك les qualités اللي تخيرهم يكونوا positifs, surtout اللي قالوهم عليك الناس, قالوا عليك les parents, قالوا عليك la famille, قالوا عليك les enseignants, قالوا عليك les amis. قولوا لي دركا واش قالوا عليكم. اذكروا لي 5 qualités, s'il vous plaît. J'attends vos réponses. كل واحد فيكم, واحد, زوج, ثلاثة, أربعة ولا خمسة, أعطوني des exemples واش قالوا عليك أشياء إيجابية. تفضلوا, أنا نستنى فيكم. الله يبارك فيك أسماء. واش قالوا لكم؟ واش قالوا عليكم؟ La famille, les parents, les enseignants, les amis, قالوا عليكم des qualités. Vous avez des qualités. واش قالوا عليك ليديا؟ واش قالوا عليك؟ Les gens en famille, hein, à l'époque prenaient leurs enfants. Eh, princesse, prince, oh, هايلة هذه, car c'était respirer, hein, malheureusement. Eh, oui, je connais l'histoire, hein. Je connais l'histoire, hein, صح. Eh, les croyances erronées, الاعتقادات المشوهه المغلوطه بقات تنتقل من جيل الى جيل. اليوم la neuroscience جات تبين كلش. كلش باين واضح بالعلم ب les preuves scientifiques. واش قالوا عليكم؟ قالوا عليك intelligente، يعطيك الصحه، voilà، très bien. هذه c'est une qualité، ها voilà، c'est une qualité. Donc تجمعي خمسه: قالوا عليك intelligente، قالوا عليك confiante، قالوا عليك serviable، قالوا عليك belle، d'accord، قالوا عليك واش قالوا عليك ثاني؟ Gentille، calme، généreuse et surtout une personne qui oui. شيماء، يعطيك الصحه. ومع la fin هذه cinq qualités، ومع la fin devant le miroir، vous devez le faire devant le miroir، les yeux dans les yeux، avec un sourire sincère، les yeux dans les yeux comme ça. انا الان coach كريم، تاك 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 تاك، نحبك يا نفسي، d'accord، voilà. حنا ساعات ساعات نزيدو عليها، نديرو هكا، موح موح. ايه، نبدا نسلم على العباد انايا وانا ما نسلمش على روحي. سبحان الله العلي العظيم. شكون يجوز الاول؟ انا يجوز الاول. يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم، بالقران خويا، وزيد لك ال neurosciences. نحب روحي خويا، نحب روحي. كي نحب روحي نحب نديها الجنه، كي نحب روحي نحب ندير الدكتوراه، كي نحب روحي نحب نولي مرفه بالحلال، نحب روحي نشري فيلا، نشري طوموبيل، نتزوج، نجيب دراري، نخدم l'Algérie. نحب روحي، ça va، voilà. L'amour de soi، c'est quelque chose d'extraordinaire. واللي ما يحبش روحو يصيب روحو مع les déprimés ou peut-être pire. Très bien، très bien. Donc في المحور الاول، عناصر تغذية العقل باش العقل يكون في صحة جيدة الى اخر لحظة في حياته، 100 سنه، 200 سنه، 120 سنه، 90 سنه، واش مكتب لنا ربي نعيشوا: تنفس صحيح، شرب الماء، الجلوكوز، تغذية صحيه، والعاطفه. قولوا لنفوسكم بانكم تحبوا نفوسكم chaque jour، على الصباح، يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، قدام المرايه: نحبك يا نفسي ب les cinq qualités. ورجع لي الخبر واش راك راح تحس، كيفاش راح تولي بعد شهر، بعد شهر برك رجع لي الخبر. انا نقول لك العجب هو يستنى فيك. حاجة واحدة اخرى، les parents، ah oui، لازم نقولوا les parents، les parents نحبوكم. اسمعوا يا جماعه، نقول لكم حاجه، المشاعر، يا اخي نتكلموا عن المشاعر، les émotions، المشاعر خلقت لتنطق. راكم معايا؟ راكم معايا؟ المشاعر خلقت لتنطق، ليس لتنطق، ليعبر عنها. والمشاعر المشاعر، les émotions التي لا يعبر عنها تفسد، تمرض، تموت. Chaque jour que Dieu fait، كل صباح احمد ربي وشكرو، حب ربي وحب روحك وحب والديك. يما نحبك، بابا نحبك، اختي نحبك، خويا نحبك. ايه، قول لهم نحبكم يا ناس. عيشوا الحب، بالحب تولوا اقوياء، بالحب تولوا شابين، بالحب تولوا علماء، بالحب تبراو، تولوا صحاح، صحة نفسية وعقلية وجسمية. انا عمي الحب هذا c'est magique، c'est une potion magique في كل اللغات، في كل الحضارات وفي كل الفلسفات. علماء بزاف تكلموها، عندي هنا كتابات، سواء عندنا احنا في l'Orient ولا في l'Occident. L'amour، الحب، love، c'est سبحان الله. بصح bien sûr على بالي، يعني على بالي نخدم بزاف مع les jeunes، الحب اللي في بلاصتو، الحب الطبيعي، الحب الحقيقي اللي يكون ليما وبابا واختي وخويا. اما الحب الاخر اللي ماشي في وقته، هذاك خلوه في وقته، d'accord، parce que لو كان دير المشاعر ماشي في وقتها وماشي في بلاصتها تعذبك، من بعد يدخل يغرس لهنايا ويدير لك les racines، بعد باش تجي تخرجو c'est difficile، تخليه ça fait mal. هذه حكاية واحدة اخرى. عندي واحد la vidéo واسمها فافوفي، فافوفي 1، فافوفي 2، sur le sujet des ados. انا شفت في الفيسبوك les ados تقول لك je suis en couple، à 13 ans elle est en couple، oh، qu'est-ce qui se passe chez nous؟ D'accord، درت لهم فافوفي 1، فافوفي 2، voilà. ففو ففو. تدناو شفوفو, ça fait mal, ça brûle, d'accord? Mais في وقتها, après l'université كذا, راح يفتح ال parabole ويكابتي ويطبطب بالباب. الباب معروف تاع الوالدين, يطبطب من الباب ويخطب وتوكل على ربي, d'accord? C'est légitime, c'est légitime كي تكون dans les règles de l'art. يا les jeunes, يعطيكم الصحة، جوزت معكم وقت رائع، خدمنا ما شاء الله. Ça fait plus d'une heure et demie وانا نتكلم. كملت لكم le premier axe، المحور الاول اللي هو العناصر الاربعه لتغذيه العقل. مازال عندنا المحور الثاني، المحور الثاني اللي هو Brain Gym، والمحور الثالث اللي هو les 5 principes، المبادئ العقليه الخمسه. دوكا قولوا لي واش تقترحوا عليا. C'est vous qui proposez. Dites-moi qu'est-ce que vous voulez exactement. Est-ce que une séance par semaine est suffisante? Est-ce que vous voulez deux séances par semaine? Est-ce que vous voulez trois séances par semaine? Soit une ou deux ou trois, pas au-delà. ليس أكثر. تحبوا une fois برك, une fois، أنا راني ندير في الخير حسنات. تحبوا deux fois، مرحبا. تحبوا trois fois، قولوا لي. Trois fois, je peux، نقدر. مع ال confinement هذايا je suis un peu libre parce que d'habitude j'ai pas de temps. Si c'était pas le confinement, c'est difficile de me trouver. Alors vous m'avez trouvé, profitez au maximum. Ah, je vous le dis sincèrement. Donc, لازم نقرا هنا في les réponses تاعكم au moins 10 personnes, au moins 10 étudiants qui me demandent de combien de séances ils en veulent. واسمو comme vous le savez, je profite de l'occasion, عندي une chaîne YouTube فيها plus de 200 vidéos, Coach Karim. تكتب Coach Karim باك تخرج لك في جوجل، تخرج لك facilement parce que je راني قديم, je suis ancien في la toile d'internet. عندي une page Facebook ثاني كيف كيف, je l'alimente au quotidien. عندي deux comptes Facebook, d'accord? ثاني كيف كيف، الله يبارك، راهم معمرين. ان شاء الله ماذا بيا تبعتوا les invitations تاعكم، mais ان شاء الله تبغى تصيبوا بلاصه parce que كريم يخلف، يخلف بال I، IKHLEF، بال I، يخلف بال I. Donc وعندي LinkedIn. LinkedIn, c'est le réseau تاع les professionnels. كيف كيف تما je fais راني ندير في واحد الخدمه شابه بالبزاف, des publications du jour au jour, au quotidien. كل صباح نبوبليي en arabe et en français une leçon de la vie. Le titre, c'est les 10 conseils pour réussir sa vie, votre vie. 10 conseils. و à l'intérieur de chaque conseil, il y a plusieurs leçons. Ça fait un mois وانا نبوبليي، والخدمه هذه راح تشد لي وقت، بالك راح نقعد معاها 3 mois ولا 4 mois. Je vous conseille, puisque عندكم الوقت، تدخلوا LinkedIn، تدخلوا معايا، تابونيو وتقراو واش راني publier chaque jour. صدقوني باللي حاجه من اروع ما يكون. ماشي انا اللي نقول، les échos اللي راهم يجوني من la Méditerranée، ماشي من l'Algérie، من la Méditerranée, l'Italie, l'Espagne, le Maroc, la Tunisie, la France، راهم يقولوا لي باللي خدمه شابه. Ils se régalent, يكومونتيو ويديروا j'aime، يبارطاجيو. الحمد لله يا ربي, ça fait plaisir. انا c'est ma source du bonheur، هذا هو المصادر السعاده عندي، لما نقدم اشياء مفيده وممتعه والناس يستعرفوا ويشكروني عليها. C'est extraordinaire, je me sens sur le nuage هكذا يقولوا. صح، قولوا لي شحال تحبوا نديروا de séances. ريما, l'initiateur de ce projet، راهي تقول, l'initiatrice de ce projet راهي تقول deux séances, deux. راني نشوف بزاف deux، كاين deux, deux, deux، راني نشوف trois، واحد، voilà, deux. خلاص، deux, une fois, deux, deux fois, deux, trois fois, à juger. Donc deux fois par semaine. قولوا لي يا les jeunes، يا احبابنا، يا اصحابنا، يا ولادي، يا بناتي، وراك وقتاش راكم حابين نزيد نتلاقى معاكم؟ باش نكمل لكم la deuxième partie تاع l'introduction ونبداو ندخلوا في واحد ال programme راح نقترحوا عليكم بالفور. ال programme هذايا فيه كاع واش راكم حابين يا les futurs managers. ال programme ماشي انا اللي درتو، شريتو على les Américains و les Malaisiens. Les Américains و les Malaisiens داروا واحد ال projet سماوه تعزيز الجودة الشخصيه، تعزيز الجودة الشخصيه، comment améliorer sa qualité personnelle. حطوا فيه trois chapitres: premier chapitre vous concernant، deuxième chapitre relationnel et troisième chapitre le poste de travail. فيه الداخل الكنوز. ال programme راح نعطيه لكم يا les jeunes. صدقوني، يعني معروف، سقسوا عليا يقولوا لكم هذا ال produit il se vend cher، يتباع غالي، mais بصح انا هكذا خويا، الحمد لله كاين ناس راهم يجوا يخلصونا ورانا عايشين. ايه، هذا ال produit اللي يتباع، الناس كان قادرين يشروه، وواحد اخرين لا لا، وخاصة la jeunesse نتاعنا. انا نمد، je donne gratuitement، mais bien sûr باش نكون معاكم sincère، ماشي كيما اللي يجي يقعد معايا هنا face à face كيما هاد الاونلاين، حاجة واحدة اخرى. كاين des outils que j'utilise، que j'applique avec mes coachés كي نكونوا هنا face à face، 1 to 1، face to face، d'accord؟ في ال coaching personnel. Coaching personnel حاجه c'est la dernière version du développement personnel، d'accord؟ Mais online تاني الحمد لله. واش يقول لك بالعربيه؟ يقول لك ما لا يدرك كله لا يترك جله. حاجة اللي ما نقدروش ندوها كاع، ندو منها شوية واش نقدروا. المهم، programme اللي ن proposer لكم programme رائع، ولا حبيتوا تذوقوا البنه ديالو، تذوقوا البنه تاع ال programme، تروحوا la chaîne تاعي يوتيوب، coach كريم في يوتيوب، تكتبوا تعزيز الجودة الشخصية بالعربية ولا تكتبوا améliorer sa qualité personnelle en français، يخرجوا لكم quelques extraits. اسمعوني واش راني نقول، parce que قدمتها في les centres développement personnel، راح تشوفوا la clientèle اللي كانت في la salle. انا décidé باش نمدوا لولاد بلادي gratuit لوجه الله، حسنات، حسنات معناتها devise، حسنات خير بالدينار، d'accord؟ Voilà، وتدعوا لنا، ماذا بيا تدعوا لي يا دعوا لي ليا، لمرتي، زوجتي، لبناتي. J'ai quatre adorables filles، voilà، d'accord؟ انا ابو البنات، très fier de l'être، voilà. S'il vous plaît، au milieu de la fin de semaine. نقول لكم شكون اللي يقول لكم الايامات، واسمها ريما. ريما هي اللي تقول لكم، l'initiatrice de ce projet. ريما هي اللي حتقول لكم quand est-ce qu'elle aura la deuxième séance. D'accord؟ On va terminer. واش نقول لكم؟ نقول لكم يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. بعد ما نكمل هاد la séance رايح نقرا، parce que هاد les commentaires يبقاو، على بالكم، راح نقراهم واحد بواحد باش نتعرف عليكم ونعرف افكاركم، باش المرة الجاية كي نجي نزيد نتفاهم معاكم خير وخير، d'accord؟ يعطيكم الصحة كيما راكم تبعتوا لي هاد العفايس هذوما تاع j'aime و j'adore، la même chose، je vous envoie mon respect، mon estime، ma considération. نحبكم يا ولاد بلادي ونحترمكم بالبزاف، وماذا بيا نعاونكم باش تكونوا دائما les premiers ان شاء الله. بربي ربي يوفقنا ما فيه الخير. يعطيكم الصحه، السلام عليكم. ربي يحفظ الجزائر وربي يحفظ surtout les médecins و personnel médical وكاع الموظفين تاع الدولة اللي راهم واقفين في الجبهة الامامية وراهم يحاربوا في كورونا باش حنا نعيشوا بها. يعطيهم الصحه، ربي يجازيهم، ربي يبارك فيهم، ربي ينصرهم، ونرجعوا لهم الخير تاعهم ان شاء الله d'une façon ou d'une autre، وربي هو اللي يجازيهم ويجازيكم انتم ثاني. يعطيكم الصحه، جوزنا وقت رائع، الله يبارك فيكم، ونتلاقاو في la prochaine séance، وريما هي اللي تقول لكم le jour et l'heure، OK؟ اي، مع السلامه، الى اللقاء، terminé.